Hello, i dam tak hiam guai? Ina hi taka tawm khat tulaitaka minthang mahmah hi maw. Ina AI tawh, AI i gente zat theih pah lian ding. AI limsoihna i ci diam, ai kei le laigelhna nam nih maw, tua tawm kim takina en pak nuam hang. Ina tuate lak i en masak ding pen OpenAI, ai kei le ChatGPT kici ina, tua ChatGPT OpenAI system tawh a kizom ahi lim tawh a kisai amau zatna maw. Hi taka screen tungah i muh dan hi dina, a zatna le a zat theihna bel tampi om ina, tuate laka lim a puah dan tawm khat en pak leng maw. Ya, hi taka upload ci mai ni. labs.openai.com maw, tua pai dina. Tua ciana lim khat i puah nop khat, i puah nop khat maw. I puah nop khat, i puah nop lim khat upload masa phot ding ci ni. In i ut le crop thei, hi pen bel crop lo phot ding, skip ding. Ina tua pen ya accept phot ding maw, hi puah nuam. In tua hi na en i puah nop pen tulaitaka hi lim pen bang puah nuam hiam cih leh a khe om lo. Ina original lim ah zong pen a khe lam om lo e maw, laklawh a tom la hi lo, a sau la hi lo ina. Hi DALL-E ina, OpenAI sungah pen a khe lam hong soihsak thei diam? Hi a screen pen a nuai a kaisuk leng maw. Ina a lem thei diam, ina sin leng hi lo diam maw, bang suak di hiam? In tua pen hi a screen khit a, hi khitte, a prompt ah maw, hi a prompt ah. In hi bel kei ka gelh pong mawk di ni khat mate, fill ci pong di ni, bang suak hiam maw. Ina hi select sungah generate mek ding maw. In tawm khat ngek leng ha, a khe lam bang suak diam maw, tawm khat en pak leng ah. AI in hong soihsak thei hiam ah. Ka lai mawk. Hi a tuampi khan suak ve, na khua lo hi bel i thei sa. Hi a yang, hi pen lem dektak napi in, a seng bang bel hoih bilbel, a yang a hi a pasal i khe pen numei khe hong hi zel maw. In hi hong lem nai lo deuh ci ni. Hi zong la lem lo. Hi bang bel zong sia lo lo maw. Hi zong bel i deih a le i accept hi di mai. Ina, hi lem lo. I cihmawh le bel hi zong khedap, a khedap lo tawh zong bel koih thei maw, accept mek le. Ina hi zong ina hi pen a puanten pen a sau zaw deuh hi le zong hoih ding. I deih a bat nai kei le cancel kik ding ina. Khatvei generate kik leuleu ding maw. A tuam khat hong suak ding, kei maw, fill, continue khawng ci pong le. Ci pong ding ni le bang suak hiam maw. Generate mek kik ding. Hi le i deih dan lim hong soihsak thei diam? Hi pen graphic software zat kul lo, AI system a kizang suak ahih teh. Mi khempeuh in sin kawi, mi khempeuh i sin theih thu maw, lai zong theih kul ton lo. Hi zong bel lem nai kei maw, tua khe kawi lua. Hi bel sia lo lo in, sia lo lo, la hoih lo lo ci ni maw. Deih bang tak kei. In hi zong bel lak theih, a nuai crop kik leng maw, tan kik leng. Ai kei le hi zong bel zat ding dang om kei le hi lak theih in a yang a khe koih, a khe om dan pen sawi lua mate. En tua lem nai lo, lem nai lo. Hi zong bel i cihmawh le hi zat theih maw. I ut a le la zia accept hi ding. Accept ding, tua cia export ding, download leng maw. Tua edit sa fa kha long suak, tua pan a ya i tua pan crop kik theih maw. Tua khat. Ai kei le i deih nai kei lai le generate kik leuleu ding, a dang cancel lai maw. Ina a dang khatvei generate lai leng bang suak diam uh. Hi zong bel a tuampi khat hi maw taw, a yang nik tawh kibang maw taw, a pasal a pen deih nai lo. Hi zong bel phei tuam hi lo limlim ahih teh lem sam kei. Hi zong khat maw. A khe, a numei khe hoih nai kei maw taw. Hi zong bel cimawh leng hi zat theih. A tuamtuam generate. Deih a bat nai kei leh cancel maw. Ina khatvei fill, khatvei hi lai. I ut zah, i ut tanvei. I deih a bat dong kitel toto, generate kibawl toto thei. Khatvei i generate a leh a dang khat ta hong kilang den maw. Ina a tua i cianga hi a hoihna khat tua. I deih dong, i deih a tun dong kilaih toto thei suak e maw. Hi zong bel, hi pen a pasal khe pen, pasal khe tawh kibang kei lua maw taw. Siante pheituam khawng tawh kibang e. Hi zong bel cimawh leng hi lak theih maw, ahi zong ina numei khedap tawh kibang ina. Hi zong bel a tuam khat hi maw. Hi zong bel i ut leh lak theih mai ci ni. Hi pen numei khe lo deuh sam ina. Deih nai lo, khatvei generate dai dih ni. Bang suak diam a ta. Ina hi a paina ding pen labs.openai.com maw, ChatGPT website tawh kibang hi. A nuai a link a en leng a nuai lam a zong hi hong suak ding maw. Ina username a tuam a lak kul lo. Ina hi pen a free a zong a kizang thei maw, sum piak masak kul tuan lo. Ina, okay, tua le hi a khedap hi hong tung leuleu ve, hi zong bel hi a gei a bang hoih zawzen maw. Gotung ahi ina, hoihna khat nei ci ni, ahi zong a khe pen deih bang nai lo. Deih bang nai lo. Hi bel, i cimawh le hi kizang thei inteh, maw taw. In, hi nai lo deuh. Hi zong bel lem thei mai tak. Okay, bangbang hi leh, a dang pai nuam lai te maw, ina hi accept phot ni, accept. In hi pen image khat dang a om tai ve hi. In tua hi na, gentehna bang na hiah a pam ah a kituak to dih deih leh, hiah a frame pen kai to. Tua ciangin a fill khat peuh generate kik ci ni. Hi pen Photoshop hi generated fill, mate generated fill. Tua tawh a kinai pen hi, ama feature maw, a sep dan. Kibang lian kei. Ina ahi zong ina hi bel a hun tomno khat sungah i etpakna hi in maw. Hi a blank sungah a dangte tawh kituak ina hong fill sak thei a leh tua pen man khat hi ziau ding maw. Cih dan tua hi sin na hi ama i pixel pen 1024 maw, 1024. Pai den tai. Okay. Hi ciang i la hoih maw taw accept. Tua le hi man khat hong suak ta. Ina hi man pen, ya, download bawl ding maw. Download bawl ding na Zomi couple ci pong ding ni. Desktop ah Zomi couple edited ci ni a. En tua hi na a man pen en leng ah cih bang. Tan ama ina hi lam khat suak. Okay. Tua ci pak ni la, tua ciang ina tawm khat i et kik ding pen. Hi pen OpenAI maw, in ChatGPT program sungah om hi na, tua ciang khat i et ding, kong la nop, i et pak nop pen ya. Midjourney, Midjourney en pak ni a. Midjourney pen, hi pen Midjourney hi na. Hi pana pen bang. Okay, command prompt khat tawh lim suai ni aw, Midjourney hi na. Imagine, okay, imagine prompt hi na. Hi taka bang suai dih hiam cih leh. Okay, Manglai a bel i gelh kul maw. Pen tua leh, ei mi, Zomi mel khat suai dih nei, bang a om thei diam maw. Create a real, sorry, realistic maw, yeah. Spelling nong kibawl thei. Realistic Zomi, Zomi bang hi diam cih leh Zomi girl ci ni aw, numei lim khat si pong leng. Lighting ha. Highlighting. Hiah dong gelh ka tomtom thei maw, natural beauty, and expressive eye, a mit, E Y E S maw, eyes. Tua ciangin a tua pen a bang a mit a lian a neu deih maw cih pen medium maw. Man taktak dan ci ni, cartoon dan hi lo maw. Tua ciangin a style pen bang bang style la ding i hiam cih leh tua style pen a tuamtuam tampi om ci ni maw, en tuate lakah khat, John Singer a maw. Ina tua la ina contemporary Myanmar ci pong dih ni. Ya, i takah bawl theih maw, spelling khawng MYANMAR, Myanmar ci pong dih ni. Hi bel LIGHT, MYANMAR maw. Lighting pen a vak pen bang dan hiam cih a soft maw, en tua ciangin a natural light hisak dingin a, tua ciangin a delicate features maw, a kician a kilang sinsen dingin a, tua ciangin a color pen bang dan hi diam cih leh warm maw, earthy tone, skin tone and in a traditional clothing, in a ngeina puan dan ci ni maw, in a bang AI in a bang dan hong muhsak thei hiam bel thei lo. In tua hi in a clothing, tua ciang a composition pen close, close up maw, a kinai a close up shop, tua pen mm 50 lens tawh a kizaih dan maw. Of her face and expression dan. Ya, nih maw. AR 10, 16. Hi pen a size maw. Ina a phei lam ci ni. A tel nop dingin a phei lam. A phei lam size 10 by 16 maw. Tua i gen nopna hi ina. Tua ciang a version pen 5.1. Ina Q2, tua ciang no text maw. No TXT text ni ha. Tua generate leng bang suak ding hiam cih leh, oh, sorry. Enter hi mai ni maw. Op. Oh, okay. Na khawl deuh. Khat kibang hi lei. Taka, taka. Imagine maw, prompt, imagine prompt sungah hi dan di zaw. Enter. Parameter. Bang dan hiam cih leh. Okay, tua leh space tawm khat a kikhial na. Ka bawlsa, tua ka bawlsa min maw tua copy pak mai ni. Ina hiah lah theihna ding ciangin a maw. Imagine prompt tawh, tua ciangin a cut and paste pak mai ni aw. Table username hi ina. Kisam nai lo. Enter maw. Ina bang diam hong suak diam a en dih ni. Waiting to start. Ina a sawt lo a generate hong bawl laitak maw, hong bawlsak laitak. Ina bang dan suak diam, bang lim teng suak diam a en dih ni leh. Na hi pen 15%. Hong pai tawh 100% a tun teh a lim hong kician pan ding suak maw, generate na bawl toto ding hi na. 78%. 93% a hoih tektek ei maw, 100% om ciang pen a lim a kizang thei ta maw. Ina hi pen Midjourney, Midjourney hi. Ina en leng bang teng suak ding hiam. Hi a tung a laite bel en i deih dandan a kikhel thei ci mai ni maw, i deih dandan, ut dandan a khel thei. Tawm khat internet zekai pian in ci na theisiam vo le. Ina dena i pe i lim masa maw. I lim masa hi na. En tua ciangin ah hih tua i ngak kikal in ci ni ei. In hih command prompt pen copy ding. A tua bel kilh kilh leng kingah maw, copy leng kibang zaw in ci na. Hih taka Midjourney ah hong lah leh OpenAI ah maw, OpenAI ah bang ci-in lah hiam cih tawm khat et kak pak leng ahi aw. Ina hih taka pen, ok. Pan kik ni ci ni maw, hih OpenAI ah. Ina pen gelh nawn lo copy paste siau del ding ina generate leng bang lim suak diam. Kibang bel kibang lo limlim ding maw, lim pen amau a nasep zia zong kibang lo, a software kibang lo. Ahih manin ah bang lim teng suak diam uh, generate sak leng koi man lang zaw diam. Ka connection tawm khat zekai pian ina. Oh, hih teng suak maw. Hih bel nai suak zen ei, hih bel. Hih bang bel ei mi mel zaw deuh maw. A kisutpih bang om le kilawm maw. Online ah mu ngei veng hi dan khat. Ina. Ok, hih pen, hih pen. Ok, tun hih pen OpenAI hi na. A zenzen ina hih tawh a kinai, a kivalak maw. Hih tawh a kivalak man a dang khat i generate nop le, ya, variations maw. Ya, mek suk ding. Tua hi leh amah tawh a kivalak, a kinaih maw, tua hong suak ding. Ina tua en leng bang teng suak diam ah. A kibang lo deuh a kinai maw. Original mah bel hoih deuh, original ci mawk ni na, a masa pen mah bel hoih deuh sam maw. In tua hi na, hi na edit maw. En tua cia tun hih bang pen gentehna bang ina, a pum, a lu bang, a lu tung om lo ve maw. A lu tung om lo ahih manin ah, a sam a veka suak lo ina, a sam a veka suak dide le, ya frame maw, add generation frame khat koih ding ina, a lu ah koih tawh ding, a lu a veka suai nuam hi cia maw. En tua ciang ina bang gelh mawk dia, fill ci pong dih ni aw. Fill generate, ha, hi ta generate mek. A lu lim hong suaisak thei diam ah en leng ah. Hih pen man khat peuhpeuh kiap lo thei maw, gentehna tanglai a i man neih pawlkhat, a laklawh pawlkhat khawng zong ki-fill thei maw. In Photoshop hi generated fill tawh kinai mahmah maw, kinai ci mawk ni. A zat dan bel kibang kei, Photoshop bel hoih zaw pek, bang ci dia sum tam bei zaw le a software kician zaw khat suak a i te lem zaw in cin maw. A function, a features tam zaw in cin ah. Hi taka a lu lim hong suaisak thei a le tua lim khat a kinei ve. Ina hih mun ah pen, ya a nuai lam, a nuai lam ci mawk ni, a nuai lam a khut, a ban ci hong a hi taka a lu maw. In hih amah hi hong generate sak lu pen hi dan hi, se lo maw. Hi le, hih zong hoih, hih bang hoih zaw deuh le kilawm maw ta. A kei le hi le next, hih bang siang zaw deuh ve, a nung a bang mam lo. En, hi le, hih zong bel hoih tuak maw. Hih bel hoih kei deuh na. Hih zong a nung ah a ni nom in. Hi le, hih bang zong se lo. I deih le hih pen accept. Tua ina hih i puah nop a le pen zia frame khat koih kik ding. Ina a nuai lam a, a nuai lam ci mawk dia maw. Hih a nuai lam deuh, a pumpi a nuai lam deuh i suai nop a le, ya, a nuai kai suk ding. Ina overlap kul maw, a kithuap kul hi in. Hi taka fill mah ci lel dih ni. Ina a bang suak diam maw. A pumpi dan khat tawm khat hong suak beh thei diam. A lu lian bek sang maw. Ka internet tulaitak a zekai lai tawk tek tuan, sorry peuhmah. A leng sensen dih ve na. In, ok, hih hong suah ei, hong behlap sak om maw, hih hoih nai lo, hih zong bel se lo, hih zong bel hih thei, ya, hih bel lem kei deuh ei. I lung a kim nai kei leh dang khat generate kik theih maw, cancel a, ya, i taka generate kik theih ci ni. In a paizia tua dan hi, ina tua khat, tua ciang ina, A dang khat en pak ni ei. Tua lo ei, sorry, save lel leng maw hi, save leng. Save pak lel ni na, tua ciangin ei takah khat i pai nop lai pen, ei takah upload maw. Ok, upload hi na, Zogam man khat ci mawk ni, Zogam man khat pen. Zogam man khat bawl ni aw, en pak ni. Hih en pak ni. Hih ding ina, crop nuam le kinga crop lo ding, skip cropping maw. Hih pen a pawh nuam hi ve maw. Ina i ut le resize theih maw. Ina ei pixel i deih zah dah. 150, tawh a manlang zaw deuh ding neusak lel ni aw. Ei ta hi ci khawng koih lel leng. Ina ia, ok. En tuni takah pen bang hih nuam hiam cih leh a mai-ah hih lamah a lampi kibehlapsak nuam. Ci ni maw, lampi suai beh nuam, generate beh nuam ina, tua takah sakol koih ni ei, sakol lim deih maw. In two horse, sorry. HORSE ven maw, two horse, two brown horse generate. Ci dih ni bang suak hiam maw. I deih dan dong bang hiam a lim hong suaisak thei hiam a generated fill tawh. Tua en dih ni le. Ok, hih sakol, hih a lampi, hih a sakol le a mawtaw kikhai lua deuh maw, tua lian ina lem kei deuh ei, a dang next. Hih bel lian lua. Hih bang hi le bel tawm khat kinai zaw deuh maw, amah, a size, a gelh, a liat zah maw, a liat zah tawh kituak a, acceptable ci ni, a mai sau deuh. Hih dong bel sia lo ahi zongin a lian lua deuh maw. Ina, i deih nai kei leh, i deih nai kei leh cancel ding. I deih nai kei leh cancel ding ina, tua ciang ia generate kik ding hi mai. In tua leh khatvei i generate ciangin a, bang cia a tuam, a tuam ta hong suak e. Tua hi cianga khatvei i generate a i lim ngah pen a den ciang khatvei tua ci kik leng a tua man mang suak kik tuan lo. Tua lian mang suak lo maw, identical lo ci ni. Za a za kibang lian lo. Tua dan hi. In tua hi cia copyright pen om lo suak ve. Ahi a generate a bawl tena, a nei tena copyright a nei suak maw, ci dan. Nidang dan tawh kibang nawn lo, i nuntak zia pen. Yeah. Ale, next. Oh, om na lo maw. Ok. Lem nai lo. Lem nai lo. Hih sakol lian lua maw, mawtaw sang lian zaw. Ok, tua hi leh hih pen sakol lian lua lai. Hih bel tawm khat lem zaw deuh tawh kibang maw. A liat dan tawh i tuatte hih pen a gal khat a om dih te maw. Hih pen lim nih suak ta. Hih ci phot ni aw, accept mek ding. Ina lim khat a sa suak ta. In tun ciang a mawtaw nung lamah object khat koih lai ding ci ni maw. In tua tawh man, hih a i tak object khat koih lai nuam hi teh, hih a i tak ah, hih a frame pen koih ding ina. Bang lim deih hi a guai. I lim deih pen cia gelh dih mai. Bang, red jeep khawng i ci dia. Mawk a maw. Ai kei leh. Ok, red jeep. Ci pong dih ne. Jeep a san. A kician zaw den i deih deih dan khat gelh thei ina. Bang lim suak peuhmah dem en dih nia. Zat theih ding om diam ah. Hih lim pen i deih zahzah vei le tak tung le nuai kibehlap, kibehlap toto, kibehlap toto thei maw. Tua pen a vekah i man ciangah accept i bawl khitte pen merge ina lim khat a, sa khat a suak hi ziau. Ci dan. En tua pen, hih pen bel a lampi dan lem kei mah tua a direction dan. Hih khawng hi leh a lem thei diam. A jeep lian deuh maw tua. Hih zong bel hi thei mai tak maw. Hih zong bel sia lo. Hih zong bel sia lo. Lak theih mai. Kisam mahmah leh. Hih bel direction dan kibang kei. Hih zong, hih lem nai kei. Hih kei lem nai lo. Hih bang, hih accept ci mai ni. Mate a tuamtuam. I hun hawm thoi teh. Ina tua pen hiah khat om lai cio, hih a laizanga pen edit zong bel bawl leng kingah maw, a tua tangin a zia koih nin la fill maw. Ci dih ni. Hiah mansa khat suaksak ziau leng maw, tua ciang download leng a man khat hong suak ding ci bang. Hong sawt kik bilbel siam a te. I kia connection hangin ang na thei siam lo a. Ngaklah huai pian hi dena, ya i taka tung sa me tawm khat ngak lai ni aw. A ngak zote thupha ngah ciai teh tawm khat ngak ken kan lai ni le. Tua khit teh mansak ni. Ok, tu ciang amah a kifill maw, generate ta hi bel a hoih i lel mate bangmah kithei lo. Accept ni a, accept bawl ciang na hi teng pen man khat ina i ut le edit beh kik maw, i ut le edit kik ai kei le i ut le i deih dandan a zat theih ci ni. Ina ya, hi taka beh laplap theih maw, tung le nuai en tua pen ya download. Zogam Sakol ci ni pong ina maw, man khat Zogam Sakol ya. I utna na zat theih PNG hi pah maw ya, PNG Zogam Sakol ina a man maw, tua tawh a kibehlapna ci dan tua khat hi na, tua hi leh hih pen tua zah ci nin la dena Midjourney, Midjourney ah dena pen hi maw. Dena pen tun man tai. Ina hih Midjourney pen dena hih a tunga teng ci ni maw, a gial pen ya hih hong suak hi. A kician zaw deuh dih leh, a siang zaw deuh dih leh browser mek dih lai. Browser i mek teh a siang zaw deuh. Hih pen Zomi khangno man ci ni. Ei, i comment dan a maw. Ina, hih en hih ina, hih pen browser pan maw, tua right click a save leng kiang ah maw. Zomi Journey ci pong nia. Hih pen lim download leng ah, hih pen lim khat hi ta, hih pen PNG lim khat suak maw. I ut leh lia suah theih. A zenzen ina hih Midjourney pen, hih taka pen variation tampi om e, hih pen khat nih thum li, lim li hin maw. Ina hih dan a batch a nam khat i deih leh hih taka mek ding. Khat vei mek leng. In a hiang ina hun hawm thawi teh tua hi, hi kei nin la. Hih lim khat khat ina, hih li lak pan ina i deih pen khat om hiam? Kia tena a masa pen ci ni. A masa pen, amah bek a lian zaw deuh in i deih a leh pen, ya. Amah waiting to start maw. Hih amah bek hi lim om di tai ve hih pen. Hih pen lim khat single lim maw, li hi nawn lo khat. Ina hih a lian a i et nop a leh ya click ding. Size, ai kei leh browser maw, view in browser leh, full size suak ve a lim. Ina tua ciang hih Midjourney pen, Discord maw, Discord tua game server tua zang. Ci tua i tel ding. Ina hih pen Zomi Girl AI tua i bawl maw. Ci mawk ni. Ina hih ina tua ciang a zenzen ina hih tawh a kinai ci ni maw, hih tawh a kinai. A kivalak i deih leh a lim nang khat i deih beh nop leh ya make variations maw. Khat vei mek kik leng. Hih tawh a kibang lo deuh khat a hiang hih dan pian. Ok, hiang suak kik in cei tua khat vei mek leng ah. I deih zahzah kibawl toto, kibawl toto theina a lim pen a tuamtuam om ding maw. A tuamtuam hiang kinai mahmah ding ci dan. Hih zong a tuam khat hih, hih pen 0% ha. Ina 100% a phak ciang a tawm khat hong siang zaw deuh ding suak ve. Hih khat hih pen original hong suak kik ve maw. Tua bulphuh a, a kivalak teng li ong suak kik e. In hih li pana khat ta, one, two, three, four maw, in tua zong kibehlap, kilak beh thei. Ai kei leh hih li lak pan zong i deih penpen behlap leng li a dang li mah ci dan a ciangtan om lo va maw. A tuamtuam, a tuamtuam ki generate toto thei. In hih a kician zaw deuh. A siang zaw deuh i et nop leh open in browser maw. Ina tua hi leh a kician zaw deuh leh a full version, bang ci a, a lim siang a vek a hong suak ve. In hih pen amah i kibang, kivalak variation i cih ciang a, a kibang lian hi lo maw, identical hi lo, kibang lian lo ina a hang a kinai mahmah maw. A kivalak mah ci mai ni hi pau na. A kivalak limte hi. In hih bulphuh a pen i deih zahzah tampi kibawl toto thei lai maw. In tua hih bel Midjourney te a zang ngei nai lote a ding cihna hi, a zangzang sa ten bel tua sang i gen ding tampi om lai maw. In gentehna bangin a hih dan li, a hang a, a li mah ina a dang khat a kinaipih ding, a kivalakpih i deih beh nop a le zia khat vei mek lecin. A dang li khat mah, hih dan li, hih dan pian, a hang a kibang lian lo li hong suak leuleu ding a nuai ah. Waiting to start maw. Ina tua li cih bang. Ina limit om lo maw. A mante pen a mit dan hong kibang lo. Direction dan maw. 27, 100% a cin teh hong siang, tawmtawm hong siang toto ding ina. Hih pen, hih original pen, hih pan a hong paisuak ve maw, hih pan a i lakkhiat. Hih a masa lim bek pan a pen, a lim tampi, a kinaipih maw, tampipi kibawl thei. Tua mah bang a, a nihna i deih leh, a thumna, a lina i deih zawkzawk maw, kibehlap toto thei cih dan hi. In tua hi ina, in hih pen a dang li hi ta maw. Ina browser en kik leng a, a mel a tuam khat, a puan khawng, a lukhu khawng ci bang, a tuam khat hong hi ta maw. Plus mek lecin a full size maw. Ina hih pen AI hi hong bawlsak ai ve. AI tawh i bawl ci mawk ni maw. Ok, tua hi ina Midjourney a pai kik leng, ok. Ina cih dan hi. In tua zah ci phot ni, i gen ding tam lo zaw ina. Hih pen a basic maw, bang ci a, Midjourney AI limsuaihna le ChatGPT hi lab maw, ina limsuaihna tegel a kilamdanna le a zatzia a tomkim ina a thei nai lote, a lunglutte a dinga maw, hong kidong zong om aite tua i gen nopna hi. Ina i tan ciang ina Topa ina thupha hong piaksak ta hen la. Maw taw, bangza bangza na AI khantohna om mah taleh Pasian i khutma pen ban ngei lo hi cih tua a tawntung i theih ding. AI pen lau ding hi lo zaw a, AI i khut nuai a i om dih lo a, AI pen en Pasian a ding le mite a dia maw taw, mipi, minamte khantohna dia i zat ding hi zaw hi cih tua tawh thu hong khup nuam ing ei. I tan ciang Topa'n thupha hong piaksak hen aw le. Amen.